tsis nceb tsis dhia los kuv muab khi. Muab nyiaj rau npawg Tsu tuav rawv es. Neb twb tsis kam. Ua no mus ntsib li cov phab ej ntawd mas lom zem dhau os. Tsam vim tub poob plig os. Nyiaj tag ne. Thaij no rau hauv YouTube ho los nyiaj ntau. Lam hais tag tso rau mas YouTube ib yam tsis pub nrhiav nyiaj. Koj kwv muab 500 rau ntawm ib sab npawg Tsu hle kiag koj saib kiag tas npawg Tsu khaws nkaus 500. Tseem rau koj tus tais khom ne, ob tug ces luv xwb mas. Saib tsam neb pom ces neb ceeb xwb. No peb mus thaij zaj neej Nkauj Nab lub neej daim siab nawb. Pem tej toj roob no mas koj saib tas tas. Tim tej toj roob no na. Zoo nkauj kawg tab mas yog muab xov tooj thaij heev ces nws tsis zoo nkauj. Koob thaij mas zoo nkauj tshaj. Thaij tus nab ze ze. Tus nab tom qau twv ntev tag kawg na. Luag no hau, luag dab luv luv xwb. Nab tus qau twv ntev tag kawg. Cas tsis pw los tsis pw yuav kwv ris nrhiav tsheej ua no. Cov no nws zoo caij nyoog nws mam sawv ib zaug xwb na. Peb cov no nyob ti poj niam thiab sawv xwb. Koj xav saib twb tias ib tsiam twb tsis kam. Xav paub tias ntev thiab luv ces sab nawb. Paub ces koj nrog npawg Tsu neb mus tod. Nyob zoo nkauj nab. Hais lus na, hais lus rau hauv. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, thov nej pab mus txhawb nqa peb pab pawg Hmoob Film no thiab na. Ua neej tsa. Twb tsis paub hais. Ntawm no kuv xij thiab kuv lub npe hu ua Mab no kuv xeem Vaj. Kuv nyob rau Pab Iaj Xeeb Laus, kuv lub zos ces nyob rau Pas Khuv na. Tsis paub hais. Tsis paub hais. Kuv tuaj ua zaj nam no kuj yog thawj thawj zaug kuv tuaj ua nam, tej qho kuv kuj ua tsis tau thiab tej qho kuj nyuaj kawg rau kuv. Yog tias qhov twg kuv ua tsis tau thiab ua tsis yog no thov nej sawv daws pab qhia kuv kom kuv txawj ua mus rau yav tom ntej thiab na yom. Es tsis muaj dab tsi kuv tsuas muaj lus ua tsaug rau nej sawv daws. Koj xav koj puas zoo nkauj los pheej qhuas tias koj zoo nkauj tag kawg no nkauj na. Kuv tsis zoo, kuv saib kuv, kuv mus tsom diav kuv tsis zoo tiam sis kuv tsis paub. No nkauj nab mas kaw, mas kaw ces cia li muab kaw lub niag nkuaj no ces yog nkauj nab Koj twv tib niag nplawg lub nkuaj no zuav kiag. Nrog hav zoov, nyob zoo nrog hav zoov. Nrog hav zoov no no tshee tshee ntsoos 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 tsis xyiv fab li na. Niaj hnub mus ua nam li no mas kuj khwv kawg thiab, nws zoo ua teb nawb. Tawv nab. Tij mas ob tug puas tau pab los na? Cas yuav los tau nej tub thim.